Hi, hello everyone. Mo nangan Rup Singh Chakma. Ecche ami mane social issues lonei ami tomaidu ecche ajil oye alochona guribatte. Se social issue gan olode ikkunu recently Chakma somajot most trending je nahi soli ejer, siyen olode nekke milegun. Tara nagor nagor posaba, dol dol family, tarar nek irinei, nagor nagor posaba irinei, tara idu metro cities-ot mane de etton. Se social issue-anotte alochona guribatte te mo loge age dagedi Rita Chakma, aro bangedi mo loge age Maya Devi Chakma. Te first of all, Rita, mui tottun pijor guribatte jem. Hi karon oi pare? Tui hi karone to iyet hi degoj? Je nahi amar Chakma somajot ekkan message jana dorkar. Ei je iyen mane guboniyo gurinei soler Chakma somajot je hobor no pan. Hintu ama idu personally mo iyet, ama iyet maje ekkan diyen mane sen je report hamakkai eje, complain eje. Te senotte mui to idu hi pijor guribatte jembe, siyen hi karone or? Thank you, Rup Singh, okay, for giving me this opportunity. First of all, iyenor je karon oi pare, mui jedok bujong ai. Hoi, hoi. One reason is definitely lack of education. Te once tui jodi education an pacche oi, sokke te tui buji paribe de what is right and what is wrong. Definitely. And hubo, hudu, hundi gele gom obo, hundi no gele gom no obo, hubon harap, sini bekkani tui sokke te buji paribe de. Second reason is what I feel is, see, mui siyonottun dhuri bare bare royong, so mui sedok adamot no thang, hintu jokke mui adamot vacation-ot jang, mui sokke degonge hi, iye sigon sigon mile morottun bojan. Jadi bojan, yes. Ba bo dondoi. So, te ikkunu do most trending aro ekkan solette olode social media hoj pabi onei hom boye je, te jadi madi do pocket-to raji onei, ekku mane singuri mela goron. Yes. So, one of the reason is teenage marriage. Teenage marriage. Hete, see, why I am saying this is because teenagers hokke oi, 11 to 18 years, 18 years. Basically. Te se somoy bo tui obviously tui nije baccha, te tui hene aro responsibility lobe. Hete, yes, mela marriage is one of the biggest responsibility. Hete, yes, tui ekko mile jokke bojebo, nek lobo goi. So tono gayono tar responsibility yen nei. Yes, so family responsibility age, ma, tor sor suri responsibility age, dior, nonon, aro jodi baccha oi de oi, tor poguno responsibility. Responsibility, yes, se yo age. Tui jokke sigon gurinei bojebe, yes, so obviously responsibility ini tui loi no paribi. Ya ton ekko yo iye thebo do, komel boyosi. So teyo hono no bujibo do responsibility hi jinis. So sini do clash oi oi. Ete, see, as I told you, marriage is a big responsibility. Te se responsibility tui bujode yo time lage, and so tenga poje problem o thai. Te sini bekkani manage gotte iye lage. Ekko sharp ya hi hobo, mature, mature dimag lage. Mature dimag, yes, lage. Te ama jigun nahi homol boyosot bojan, tara se jinisani buji no paron. Te se sigon sigon jinisani loi tara hocche bajan. Tara, yes, babon, it is one of the biggest iye bana, ese tara babon gele go iye bala from this life or from this household. Ese te hote love and marriage is not a bed of roses. Te aro ekkan do mui hi mone gorong, social media is one of the main factor ikkunu dinot ai. Te siyanor mane tui hi hobar sas, jehetu social media through di ecche hi hoi, jokke nahi nekkottun pressure pebak, mer hebak, nekko jokke hissu ekka gurutto no diba, responsibility sani fulfill no gore, sokke milebottun mononot onek tragedy utpunno oi obol. Te utpunno onei, te sokkene mane hi hoi, te jare jini bai call lagai, call lagele mane hi hoi, ekko morot juju sympathy pai, ekka mane hi hoi, monan thanda gorai di ai. Te singuri connected oi. Te social media gan mane hi hobar sa, social media nor impact ano? That's a very important issue, I'll say. See, we women are, hi hobo, I'm not degrading women myself, being a woman myself, but it's a fact that we are insecure. Ete amar je odo sat ekkan security je lage in whichever relationship we are in, whether tui as a girlfriend, boyfriend or nek mogo, ya whatever relationship we are, amar je ekkan security jinis je lage ama partner bottun. Even jokke friendship oi. Friendship odo je ekkan security lagibo do. Maybe tor best friend ekko age. Tui tor best friend tun je hono ekkan expect goror obol do. Yes. Ba tui hobor pai tor best friend no iyen ole guribo totte. Se jinissan thai. So obviously sen mileunottun o thai. Jodi te nekkottun se jinissan no pai de oi, obviously milebo divert obo. And social media obviously bahut influence gore. Iyot bahut influence gore. I'll say social media is good as well as bad. Bad. Tui jodi social media use guri janoche oi, it's good. Kintu jodi tui use guri no janoche oi, it's bad. Ete social media pros o age, cons o age. So, sen olode amar bujo puribo de hon jinissan amar grab gora puribo, hon jinissan amar grab no guribo nai. Social media gan olode se jugot olode one of the best mane hi hoi tool je nai amar day to day life ot mane hi hoi amare mane life an easy guri de. Kintu siyanor mane pros and cons age. Te siyanor moddhe ami jodi dole properly use guri jani de amatte oi, te use guri no janile amar somajot e dhoronor impact oi, harap oi. Te mui mo bangendi already Maya age, Maya, tor mane siyeno alawa tui mane aro hi karon degoj je mane hi hoi je milegune je ei dhoronor sikar odon, idu je etton, karon itte idu town-ot ele metro cities etton, siyen ekkan mane hostile situation do, ami ojana mane no sinne jagat ejir, durot ejir, noi ni? Milegun idu ejon, te morode call goron obol, morottune dagon, oleyo idu mane jokkene se dhoronor iye oi je negiri ejon, posa bairi ejon, hi hi karon oi pare je mane tui hi karone etto nai? Mui olode iyen hobar seme hi bana mileunor siyen problem noi, morottunottun responsible. Nekkunottun. Jemon nahi nekkunottun judi gom judi responsible iye guri dak nekkune, se mileune hono harap pole jebar chance no thai. Jekkene morot, nekkune judi responsible donne oi, mokkore judi gom responsible donne oi, ecche uron pironot, ecche haon daonot, ecche miye duye, bekkani judi gom responsible donne oi tara, se mile do hono harap pole jebar chance nei. Hintu jebe nai morotto, je morotto nai iye tare milebore gom responsible no dibo, se milebo ecche social media through di ecche phone call iye call-ot te abo somajjore share guribo, ecche tara somajjore share gotte gotte ecche iyen ecche ubon hode hode tara ora hos pabi oneyo tara harap pode jei paron. Ecche serineo tara tole ene ecche je, iye, mokkun milegun senne on, te senne gurineyo tara decision lon. Ecche gom, nekkunottun gom iye responsible no panne. Basically mane attention jokke nekkottun attention no pan. No pan. Te sokkene mane hi oi, tara hi oi, divert oi, tara mind no oi. Singuri oi. Tenga poje factor oi mane. Tenga poje jodi gom iye no pele ai tara nekkunottun. Te hi hoi, ekkan olode hi hoi, tui jenne hobar sor, sen olode nekkottun attention no pana gudigi. Te aro tenga poje no pana gudigi, tenga poje one of the main factor olode sen tenga poje factor ana mane. Aro ekkan mui hobar sem iyen ki nekkottun ecche mile, iye mokko jodi responsible no pai, iye respect no pai de oi. Yes. Ecche te ekkan na ekkan mane tar monan iye obo, harap oi jei pare, mane tar nekko judi respect no dede oi, ecche nekkottun judi respect no pele, iye, mileun je monani harap oi pare, siyen hobar sem mui. Aro ekkan mui hobar sem ecche nekkoi, ecche posabagunore ecche osuk bisugot, osuk bisugot taro responsible judi no loi de oi, ecche tar osuk bisuk jekke posababo nai osuk bisuk obo, sekke tar sabol de puribo ecche mokkore, te bap mare sabol de puribo, ecche te judi se jagat judi ecche hara hoi, ecche mobile-ot hara hoi, ecche mod bang heye thai de oi, siyen gom noi oi pare. Yes, definitely siyen do oi. Karon balokkani karon, jemen olode, balokkani karon duri tulilo, siyen olode jemen judi mokko judi equally respect no pai, gom treatment judi no pai, ecche sor surittun ok ba nekkottun ok, te nekkoyo judi mane hi hoi equally mane mokkore respect no gore ba financially ba posababo sade ba nekko mokko uron pinonot judi te financially help no gore, se dhoronor te judi bekare mane hi hoi bana hom boyos ole definitely sere sere kuno bana game hili hili than ba indi undi beran, drug han, hani han, somajje loi mane hi hoi jindi pai mane responsibility ni puri pelene mane bera jan. Te se dhoronor ole mane mokko definitely te mane tar mono duk oi. Te karon itte sor surittuno hoda sunibo, judi osuk bisugot mane se no pare, honi? Te definitely se karonaniye bohut reason age, babe ma bon lok, te ei issue olode bohut dangor issue. Te ami kunu jebonge siyan olode mui ekka guri mane hi hoi, hombe olode siyan olode impact an hi porer, somajot hi impact porer ai. Somajot ekkan do siyan olode it's not a good sign. Somajot ekkan biret impact pore do siyan, harap impact pore. Karon tor senotte mui mane iyen tum, ei media through di mui iyen hobar sembe olode, mui ekkan message dibar sange olode, bei lok, bon lok, se decision, wrong decision an lobar agedi ye mane hi oi, mui tomar ekkan message dibar oi, tumi ei je mane hi oi, sittun je tumi andaj bandaj gurine mane morottoi call guri guroi, morottun do hoda hoi hoi, pagolot puri puroi, lub dege dugoi, tomare iyen dege dugoi. Je mane hi oi tumi je de ejor, posaba pele ejor, he, siyen do ekkan mane hi oi, ejana poredi, tumi je nekkoloi hor, te sibe ejana poredi, te hi guarantee age, se nekko no bujibo de tui anytime hoyek majo hojpanai tumi loli ola, se poredi hi oi, teyo buji pare do. Mane bar bar buji pare do, tui posaba pele ecchoj, iyen pele ecchoj, mui tore hoyek dino poredi te tore peleyo di pare. Etto tumi risk mane life-an risk-ot do. Te siyen olode sangadik harap ekkan impact. Somajot bari harap ekkan message ja. Te ei impact-an mui mane leader-unoidiyo mane hi hoi appeal guribar sembe olode jidukkun nahi mane somajot leader ham gotton ba ekka manyo gunyo hi hoi leader giri ham gotton, tara mane ei jinissan mane hi hoi onek dega jai ama Changma somajot 12-13 bojor gurineyo mane hi hoi bou dilegoi, ei bou tegoi hi guri elo do ar ikkunu mane singuri don. Te se karone hi hoi, ama bap ma uneyo babona usit je mane tar bej ar bej mane posabare mane lega sigana, pojire lega sigana bari important. Ekko morot judi mane lega pora sigacche oi, sibe just ta jinganiyan hade je paribo ai ekkan oi. Kintu ekko mile pore judi lega sigele mane te hintu goda somajcho mane hi oi, sikkito guri pare mane. Family bo dok guri boyo guribo, kintu aro goda somajcho mane sikkito oi pare, gom direction-ot jei pare. Te siyen ekkan mane hi oi, se je goda Changma somajcho mile pore lega porele je impact puribo, se good impact puribo. Siyen to se message-an do no jar do. Karon de ton hom boyese loliyo don. Te senotte siyen olode bad message jar. Te gom message jebar ole mane jigunore bej guri poro, posabanore bej guri poro. Te mui ekku finally jen nahi alochona guribatte jem. Te siyen olode hi precaution oi pare. Ei je iyen or mui Rita dottun pijor guribar sembe tui hi to opinion-e hi precaution oi pare. Iyen ami hinguri stop guri pari. Asole ami do stop guri no pari, kintu at least to some extent ami mane try gurir, chesta gurir ekkan message dinei, jahote ama bap ma une mane hi hoi, iyen he anjori stop guri paron ama bei bonune. Tui mane hi hobar sas siyen? Tui jani hoyot, education an bahut important. Bahut important. Like starting o do hoyot, education an bahut important. Ete once tui educated ole mane te tui knowledge gain guribe de, se pore te tui hobor pebe de hubon right, hubon wrong, hundi jana, hundi no jana, iyen gurile gom obo, ubon gurile harap obo, hi obo, sini, sini mane tor babibar iyegan ebo de. Basically iyen hombe that ama Changma leader un jigun agon, Changma ba Gamro ji, adame adame jigun agon, sigunoro ekkan awareness dena dorkar de until and unless milebo 18 bojor and morotto 21 bojor no oi, bo no didak ya bo no nejedak, aro je bo udon doi seni stop guri didak. Stop guri didak. Hete ei jinissan obviously ama Indian law do age that until and unless ikko mile 18 bojor no oi and morotto 21 bojor no oi, tara bo didi guri no paron. Ei se jinissan ama adamot implement gorana dorkar mui babong. Jodi ami sen implement guri dei oi, je amar aro ekkan topic age je teenage-ot bo jadon, bo jadon ba muk lodon, se jinissan I guess hom obo. And obviously jodi sen iye oi de oi, obviously education anot oi ekkena focus guriba. Then another thing ma bapunore request thai de olode, please education anot ekkena focus guri do tama guro unore. Ete, according to me, ei diyen jinis bahut important age. And social media iyegan do office age yo sen. Sen hi hom, bujaiye puribo. And te guro unor olode, ekkun olode guro une yo mobile phone peyon. Sigon sigon guro uno adot do mobile phone age. But mobile phone dena is good, but tomar mobile je screen time age, sen ekkena parents unor guide gora puribo, I believe. Aro mui mattun pijor guribar sem, aro hi precaution oi pare, hinguri ami mane siyan ami help guri pari, mane ama posaba un porode. Siyan mane ei je most trending iyen mane je nek pele posaba pele etton, hi karone pele etton. Te ei siyen je ei issue an olode ekkan olode stop guribatte amar hi lage? Siyan juri help guri pari ami. Porade ai. Bap ma unottun baba puribo de hi, tara nijor posaba agon, posaba unore herene lega pora segebong, sikke dikke dibong. Ecche nekko judi bare ure jai, mokkottuno lagibo de, babi dena puribo de hi, ba nekko tenga hamaloi ecche padeder, se tenga buje mui herene use gurim, dole dale herene, posabare dine gom lega pora segem, iye gurim, se dine tenga buje herene save gurim, siyeni babana dorkar mokkottuno. Ecche jemen nahi mile ecche mok nek hamajan. Parents unore mui hobar seme hi tarayo gom babodok tara posabatte ecche gom sikke dikke dedok taki tara posaba one gom judi lega pora sigile ecche tarar olpo boyose nek mok one no je no one ecche gom babana tuli paribak mui iyen hobar sange ai. Okay. Ami ei je iyen stop guribatte ole mane amar olode main olode amar sikkito bej gora puribo, aro mutual understanding o puribo, he, te mutual understanding one jaote hi hoi, thik age, mokkore pele ine nekko bare hame jar, hame jejui mane tenga hamaloi. Nekkoro jimmedari age, mane borabor mane dole dale tenga pade do, jaote te mane poji unore ba ta needs ani fulfill guri pare para. Ek dagi do morot hi hoi mokko pele ine jinguri tenga di no padan, sidu drug heye tan, hi, ta chara hili hili tan obol, ba indi pachami goron obol, senotte tenga poje pade no paron. Te milebo frustration oi obol definitely siyan. Te se dhoronor gurinei ei problem ani or. Te recently ekkan mane iye Gujaratot ekkan recent case oye. Attobo mile mane Gujaratot ekkan manjo through di jene je hamot jeyon, hamot jene mane siyen mane pacchon doi. Pajine paji mane hi oi, sidu mane hame thik guri don jeyon, anda bunde mane thik guri don jeyon, jejui hintu sidu ham gotte te malikko mane sibe hi oi, tarare bhat no de ubosse batte ban bejeri dagi. Jokke singiri bipodot poron, sokke te mane hi oi, leader togan, sokke te bipodot pole manuj togan. Te sigun mane hi oi, hom boyese 12-13 bojore Tibetan market-ot edak, te inguri Gujaratot jeinei onek onek singiri mane no sinye, karon itte idu ele mane no sin ekkan mane sina no jai, ekkan dor do. Te se iye denei te tara singiri mane hi oi, bipodot poron di. Te mui siyen hobar songe olode, tumi jiguno ekkan jagat jebar agedi tumi ekka babi seyo. Aja gorong mane hi hoi, ami tomare gom ekkan discussion gurinei hi karone ami mane hi hoi ecche ei je most trending milegun je nagor okto posaba bap ma pele etton, nek pele etton, iri etton idu. Borabor mane siyen mane hi hoi mui ekka guri tanibar sange bana milegunoro duj noi, iyen olode morottunoro borabor duj age. Morottune judi siyen attention no don, care taken responsibility judi no don de oi, tara milegun ingiri tara mane daiba dobak. Mui otali otali dhonnobad tomare janang, jehetu ami ecche ei message-chan, ei social awareness program dokke mane oye amar. Actually mui iyen ekkan awareness pelebar sange media through di, jehetu ei issue bo bari ekkore hidden, mane hiyo jone hobor no pan mure mure, karon pogodang guribar ek dagi laja. Senotte mui ekkan ei tomare daginei bari huji olung, tumi je mane hi hoi tomar at least ekkan input suggestion dilagi, hinguri stop guri pari, aro hi karone or. Te se karonani or inette jahate ami in future no obode sen do hoi no pari, day by day amar bare siyan. Ei social ekkan issues amar day by day eje. Agedi hom ele ikkunu maje diyen tinen eje janye case. Te senotte sini stop guribatte ami overall amar discussion an ami hoi pacchi obon. Te senotte babe ma bon lok ekka deeply iyen olode babi seyo, bohut dangor issue, dangor concern iyen. Te itturone mui ecche ei sobot tomare dhonnobad dinei iyot thum gurilung, patturu turu juju.